Ô Père éternel, toi qui règnes au-dessus des cieux et qui scrutes les profondeurs de nos âmes, nous venons à toi, les mains levées, le cœur ouvert, reconnaissant pour le souffle de vie que tu nous as donné. Nous déposons à tes pieds nos fatigues, nos luttes et nos pensées agitées. Viens, Seigneur, apaiser le tumulte intérieur de tes enfants. Là où il y avait la peur, mets la confiance. Là où il y avait le doute, mets la foi. Et là où il y avait les larmes, fais jaillir la joie. Dieu de compassion, regarde chaque foyer qui s'unit dans la prière en cette heure sainte. Touche chaque cœur brisé, console chaque âme blessée, relève ceux qui n'ont plus la force de se battre. Que ton Esprit Saint descende dans nos maisons comme une douce rosée, qu'il purifie nos pensées, illumine nos décisions et ramène la paix dans les familles divisées. Nous t'invitons, Seigneur, à régner dans nos demeures, à tisser des liens d'amour entre les époux, à restaurer la tendresse entre les parents et les enfants, et à fortifier l'unité dans la famille que tu as bénie. Seigneur Jésus, toi qui as marché sur les eaux et apaisé les tempêtes, viens calmer les tempêtes de nos cœurs, souffle sur nos âmes épuisées et rends-les légères comme le vent du matin. Nous croyons que ta main puissante n'a jamais cessé d'agir, même quand nos yeux ne voient pas. Alors, ce soir, nous te faisons confiance. Nous te remettons nos lendemains, nos projets, nos inquiétudes, et nous déclarons que rien n'est impossible à toi, Seigneur des miracles. Dieu de gloire, enveloppe-nous de ta lumière dans le silence de la nuit. Que nos rêves soient visités par tes anges, que nos chambres deviennent des sanctuaires de paix, et que nos sommeils soient bercés par ton amour éternel. Garde nos enfants, protège nos vieillards, fortifie nos jeunes, et inspire nos dirigeants pour qu'ils marchent dans la justice et la vérité. Seigneur, nous te confions aussi ceux qui souffrent ce soir, les malades dans les hôpitaux, les âmes abandonnées, les prisonniers du désespoir, les cœurs qui ont perdu l'espérance. Étends sur eux ta main de miséricorde, et fais resplendir dans leur nuit l'éclat de ton amour. Ô Dieu fidèle, quand viendra le silence du sommeil, que ton esprit veille sur nos corps et nos âmes, que ton souffle renouvelle nos forces pour demain, et que ton nom soit glorifié dans tout ce que nous ferons. Car à toi la lumière, la gloire divine. Seigneur de gloire, nous restons encore en ta présence, car nos âmes ont soif de toi. Tant que ton esprit respire en nous, nos cœurs ne se tairont pas. Nous voulons demeurer sous ton regard, baignés dans la douceur de ton amour et la chaleur de ta lumière. Ce soir encore, Seigneur, nous t'invitons à pénétrer les profondeurs de nos vies. Viens visiter les coins cachés de nos cœurs, là où se trouvent nos blessures secrètes, nos doutes, nos faiblesses et nos regrets. Purifie-nous par ton feu, Seigneur Jésus, et fais jaillir la vie là où la mort s'était installée. Ô Père, répands ton onction de guérison sur ton peuple. Que là où il y a la douleur, ton esprit apporte le soulagement. Là où il y a la maladie, que ton sang précieux coule comme un fleuve de guérison. Là où il y a l'oppression, que ton autorité renverse toute forteresse. Seigneur, que ton nom devienne un bouclier autour de chaque maison. Que la flamme du Saint-Esprit consume toute œuvre de ténèbres, tout esprit impur, tout fardeau invisible. Que ta lumière s'élève dans nos foyers comme un soleil éternel, qui ne s'éteint jamais. Seigneur Jésus, toi qui parles et les tempêtes s'apaisent, prononce encore ce soir ta parole de paix sur chaque cœur troublé. Dis seulement un mot, et nos âmes seront guéries. Nous remettons entre tes mains nos peurs, nos inquiétudes, nos angoisses et nos fardeaux. Donne-nous un cœur confiant, un esprit serein et un sommeil rempli de ta grâce. Là où la stérilité régnait, fais fleurir la vie. Là où la fatigue spirituelle avait pris place, répands ton feu de renouveau. Que ta main bénissante repose sur les parents, sur les enfants, sur les jeunes, sur les anciens, et sur ceux qui cherchent ta lumière dans la nuit. Père céleste,
Fais jaillir des témoignages puissants de cette prière. Que des familles soient réconciliées, que des malades soient guéris, que des cœurs reviennent à toi, que des chaînes spirituelles tombent dans le silence de la nuit. Que cette prière du soir soit un cri qui traverse les cieux, une semence de miracles, une pluie de grâce sur ton peuple. Seigneur, que là où il y avait la tristesse, la joie déborde. Que là où il y avait la peur, la foi se lève. Et que là où il y avait le vide, ton amour comble tout. Ô Seigneur, nous t'élevons nos mains en signe de foi et de reconnaissance. Tu es le Dieu qui change les saisons, le maître des temps et des circonstances. Ce soir, nous t'offrons nos lendemains. Marche devant nous, Seigneur, et prépare nos chemins. Donne-nous le courage de suivre ta volonté, la sagesse de discerner ta voie, et la force de marcher dans la vérité. Nous ne voulons plus dépendre du monde, mais de toi seul, le Dieu vivant, fidèle et tout-puissant. Seigneur, bénis cette chaîne l'Évangile de la famille Joie du Monde. Qu'elle soit une lampe qui ne s'éteint jamais, une source d'espérance pour ceux qui sont perdus, une flamme d'amour dans les ténèbres du monde. Que chaque parole qui y est prononcée soit guidée par ton esprit, et que chaque prière y devienne un instrument de transformation et de victoire. Seigneur, fais de cette œuvre une voix prophétique pour la paix, la foi et la famille dans le monde entier. Et maintenant, Seigneur, nous scellons cette prière dans ton sang précieux. Nous croyons que cette nuit est bénie, que ta main nous couvre, que ton ange veille à nos portes, et que ta paix nous enveloppe, que ton souffle divin nous berce dans le repos, que ton regard veille sur nos songes, et que ton amour nous réveille demain dans la joie du matin nouveau. Oui, Seigneur, nous croyons, aucune arme forgée contre nous ne prospérera, car tu es notre protecteur. Nous déclarons que cette nuit sera un temps de grâce, de silence et de victoire. Et lorsque l'aube se lèvera, nos lèvres s'ouvriront encore pour dire « Seigneur de gloire, nous restons encore en ta présence, car nos âmes ont soif de toi. Tant que ton esprit respire en nous, nos cœurs ne se tairont pas. Nous voulons demeurer sous ton regard, baignés dans la douceur de ton amour et la chaleur de ta lumière. Ce soir encore, Seigneur, nous t'invitons à pénétrer les profondeurs de nos vies. Viens visiter les coins cachés de nos cœurs, là où se trouvent nos blessures secrètes, nos doutes, nos faiblesses et nos regrets. Purifie-nous par ton feu, Seigneur Jésus, et fais jaillir la vie là où la mort s'était installée. Ô Père, répands ton onction de guérison sur ton peuple. Que là où il y a la douleur, ton esprit apporte le soulagement. Là où il y a la maladie, que ton sang précieux coule comme un fleuve de guérison. Là où il y a l'oppression, que ton autorité renverse toute forteresse. Seigneur, que ton nom devienne un bouclier autour de chaque maison. Que la flamme du Saint-Esprit consume toute œuvre de ténèbres, tout esprit impur, tout fardeau invisible. Que ta lumière s'élève dans nos foyers comme un soleil éternel, qui ne s'éteint jamais. Seigneur Jésus, toi qui parles et les tempêtes s'apaisent, prononce encore ce soir ta parole de paix sur chaque cœur troublé. Dis seulement un mot, et nos âmes seront guéries. Nous remettons entre tes mains nos peurs, nos inquiétudes, nos angoisses et nos fardeaux. Donne-nous un cœur confiant, un esprit serein, et un sommeil rempli de ta grâce. Là où la stérilité régnait, fais fleurir la vie. Là où la fatigue spirituelle avait pris place, répands ton feu de renouveau. Que ta main bénissante repose sur les parents, sur les enfants, sur les jeunes, sur les anciens, et sur ceux qui cherchent ta lumière dans la nuit. Père céleste, fais jaillir des témoignages puissants de cette prière. Que des familles soient réconciliées, que des malades soient guéris, que des cœurs reviennent à toi, que des chaînes spirituelles tombent dans le silence de la nuit. Que cette prière du soir soit un cri qui traverse les cieux, une semence de miracles, une pluie de grâce sur ton peuple. Seigneur, que là où il y avait la tristesse, la joie déborde. Que là où il y avait la peur,
la foi se lève. Et que là où il y avait le vide, ton amour comble tout. Ô Seigneur, nous t'élevons nos mains en signe de foi et de reconnaissance. Tu es le Dieu qui change les saisons, le maître des temps et des circonstances. Ce soir, nous t'offrons nos lendemains. Marche devant nous, Seigneur, et prépare nos chemins. Donne-nous le courage de suivre ta volonté, la sagesse de discerner ta voie, et la force de marcher dans la vérité. Nous ne voulons plus dépendre du monde, mais de toi seul, le Dieu vivant, fidèle et tout-puissant. Seigneur, bénis cette chaîne l'Évangile de la famille Joie du Monde. Qu'elle soit une lampe qui ne s'éteint jamais, une source d'espérance pour ceux qui sont perdus, une flamme d'amour dans les ténèbres du monde. Que chaque parole qui y est prononcée soit guidée par ton esprit, et que chaque prière y devienne un instrument de transformation et de victoire. Seigneur, fais de cette œuvre une voix prophétique pour la paix, la foi et la famille dans le monde entier. Et maintenant, Seigneur, nous scellons cette prière dans ton sang précieux. Nous croyons que cette nuit est bénie, que ta main nous couvre, que ton ange veille à nos portes, et que ta paix nous enveloppe, que ton souffle divin nous berce dans le repos, que ton regard veille sur nos songes, et que ton amour nous réveille demain dans la joie du matin nouveau. Oui, Seigneur, nous croyons, aucune arme forgée contre nous ne prospérera, car tu es notre protecteur. Nous déclarons que cette nuit sera un temps de grâce, de silence et de victoire. Et lorsque l'aube se lèvera, nos lèvres s'ouvriront encore pour dire: ce soir, le ciel est témoin d'un mystère éternel, le sang de l'agneau parle encore. Il ne parle pas de condamnation, mais de protection. Il ne parle pas de peur, mais de victoire. Il ne parle pas de mort, mais de vie. Dans un monde où les ténèbres cherchent sans cesse des ouvertures, où les cœurs fatigués laissent parfois des portes entr'ouvertes à la peur, à la tristesse et au doute, le sang de Jésus-Christ se dresse comme un sceau, vivant et incorruptible. Ce sang, versé il y a plus de 2000 ans sur la croix, n'a pas perdu sa puissance. Il est encore aujourd'hui une muraille invisible autour de ceux qui croient. Ce soir, le Saint-Esprit nous conduit dans une prière particulière, celle de fermer toutes les portes ouvertes à l'ennemi, volontairement ou involontairement. Oui, par le sang de l'agneau, nous allons sceller nos maisons, nos pensées, nos cœurs, nos relations, nos projets et nos lendemains. Car lorsque le sang parle, le silence s'impose dans le camp de l'ennemi. Lorsque le sang coule, les démons reculent. Et lorsque le sang scelle, aucune puissance de ténèbres ne peut franchir la ligne. Souviens-toi de la nuit de la Pâque. En Égypte, Dieu avait ordonné à son peuple de marquer les linteaux de leurs portes avec le sang de l'agneau immolé. Ce signe était plus qu'un symbole, c'était un sceau de protection divine. Lorsque l'ange de la mort passa, il vit le sang et ne put entrer. Aujourd'hui, ce sang-là a été remplacé par un sang encore plus puissant, celui de Jésus-Christ, l'agneau parfait, sans tache ni défaut. Le sang de Jésus n'est pas seulement un souvenir de la croix, c'est une arme spirituelle vivante. Il ferme les portes de la peur, il ferme les portes du péché, il ferme les portes de la maladie, il ferme les portes de la honte et du rejet, il ferme les portes du découragement et de la confusion. Et en même temps, ce même sang ouvre les portes de la grâce, de la restauration et de la faveur divine. Car là où le sang de Jésus est invoqué, les malédictions ancestrales perdent leur pouvoir, les esprits de nuit s'enfuient, les attaques cachées échouent, les chaînes invisibles se brisent, et la paix surnaturelle de Dieu remplit tout l'espace. Alors ce soir, ne regarde plus à ce qui te menace. Regarde au sang qui te couvre. Le sang de Jésus n'est pas un mythe. Il est réel, il est vivant, il est actif. Chaque fois que tu l'invoques, tu établis une frontière céleste entre toi et les ténèbres. Dis-le avec foi. Par le sang de l'agneau, toutes les portes ouvertes contre ma vie sont maintenant fermées. Seigneur Jésus-Christ, ce soir,
Je me tiens devant toi, reconnaissant la puissance infinie de ton sang précieux. Tu as donné ta vie pour moi, et dans ton sang réside ma victoire. Seigneur, je proclame que ton sang ferme maintenant toutes les portes ouvertes à l'ennemi dans ma vie. Je scelle ma maison, ma famille, mon cœur, mes finances, mes pensées et mes projets. Par ton sang, Seigneur, je ferme la porte de la peur et j'ouvre celle de la foi. Je ferme la porte de la maladie et j'ouvre celle de la guérison. Je ferme la porte du découragement et j'ouvre celle de la joie. Je ferme la porte du péché et j'ouvre celle de la sanctification. Je ferme la porte des malédictions et j'ouvre celle des bénédictions. Je ferme la porte du passé et j'ouvre celle du futur que tu as préparé pour moi. Seigneur, par ton sang, que toute flèche de l'ennemi rebondisse et retourne au néant. Que tout piège préparé dans les ténèbres soit détruit. Que tout plan de confusion soit annulé. Ce soir, je déclare que le sang de Jésus-Christ est sur ma porte, sur mon cœur, sur mon âme, sur mon esprit et sur tout ce qui m'appartient. Aucun esprit d'angoisse, aucune oppression, aucune attaque nocturne ne franchira cette frontière. Car le sang de l'agneau ferme chaque porte. Saint-Esprit, viens habiter ce lieu. Viens remplir chaque espace scellé par le sang de Jésus. Sois le gardien de ma paix et le témoin de ma victoire. Et quand l'ennemi cherchera à m'accuser, que le sang parle pour moi. Quand la maladie voudra frapper, que le sang bloque son passage. Quand le doute voudra s'élever, que le sang élève une muraille autour de ma foi. Seigneur, je me confie à ton alliance de sang. Je suis couvert, protégé et séparé du mal. Je marche sous le sceau de ton sang jusqu'à la fin de mes jours. Au nom puissant, glorieux et incomparable de Jésus-Christ. Amen. Ce soir, dors dans la paix de celui dont le sang t'a déjà donné la victoire. Tu n'as rien à craindre, car le sang de l'agneau est vivant autour de toi. Il ferme les portes visibles et invisibles, celles des attaques spirituelles, des oppressions mentales, des chaînes héréditaires et des pièges du lendemain. Quand le monde dort, le sang veille. Quand les ténèbres se lèvent, le sang parle. Et quand l'ennemi cherche, le sang interdit son passage. Ce n'est pas par ta force, ni par tes prières seules, mais par le sang qui a coulé au calvaire, que tu es maintenant en sécurité. Ce soir, le ciel t'entoure. Les anges campent autour de toi, et le sang de Jésus ferme chaque porte que le diable voulait forcer. Tu peux dormir en paix, tu peux te relever demain dans la gloire, car le sang de l'agneau ferme chaque porte et ouvre ton chemin vers la victoire éternelle. Et ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Amen. Ô Père éternel, toi qui règnes au-dessus des cieux et qui scrutes les profondeurs de nos âmes, nous venons à toi, les mains levées, le cœur ouvert, reconnaissant pour le souffle de vie que tu nous as donné. Nous déposons à tes pieds nos fatigues, nos luttes et nos pensées agitées. Viens, Seigneur, apaiser le tumulte intérieur de tes enfants. Là où il y avait la peur, mets la confiance. Là où il y avait le doute, mets la foi. Et là où il y avait les larmes, fais jaillir la joie. Dieu de compassion, regarde chaque foyer qui s'unit dans la prière en cette heure sainte. Touche chaque cœur brisé, console chaque âme blessée, relève ceux qui n'ont plus la force de se battre. Que ton Esprit Saint descende dans nos maisons comme une douce rosée, qu'il purifie nos pensées, illumine nos décisions et ramène la paix dans les familles divisées. Nous t'invitons, Seigneur, à régner dans nos demeures, à tisser des liens d'amour entre les époux, à restaurer la tendresse entre les parents et les enfants, et à fortifier l'unité dans la famille que tu as bénie. Seigneur Jésus, toi qui as marché sur les eaux et apaisé les tempêtes, viens calmer les tempêtes de nos cœurs, souffle sur nos âmes épuisées et rends-les légères comme le vent du matin. Nous croyons que ta main puissante n'a jamais cessé d'agir
même quand nos yeux ne voient pas. Alors, ce soir, nous te faisons confiance. Nous te remettons nos lendemains, nos projets, nos inquiétudes, et nous déclarons que rien n'est impossible à toi, Seigneur des miracles. Dieu de gloire, enveloppe-nous de ta lumière dans le silence de la nuit. Que nos rêves soient visités par tes anges, que nos chambres deviennent des sanctuaires de paix, et que nos sommeils soient bercés par ton amour éternel. Garde nos enfants, protège nos vieillards, fortifie nos jeunes, et inspire nos dirigeants pour qu'ils marchent dans la justice et la vérité. Seigneur, nous te confions aussi ceux qui souffrent ce soir, les malades dans les hôpitaux, les âmes abandonnées, les prisonniers du désespoir, les cœurs qui ont perdu l'espérance. Étends sur eux ta main de miséricorde, et fais resplendir dans leur nuit l'éclat de ton amour. Ô Dieu fidèle, quand viendra le silence du sommeil, que ton esprit veille sur nos corps et nos âmes, que ton souffle renouvelle nos forces pour demain, et que ton nom soit glorifié dans tout ce que nous ferons. Car à toi la lumière, la gloire divine. Seigneur de gloire, nous restons encore en ta présence, car nos âmes ont soif de toi. Tant que ton esprit respire en nous, nos cœurs ne se tairont pas. Nous voulons demeurer sous ton regard, baignés dans la douceur de ton amour et la chaleur de ta lumière. Ce soir encore, Seigneur, nous t'invitons à pénétrer les profondeurs de nos vies. Viens visiter les coins cachés de nos cœurs, là où se trouvent nos blessures secrètes, nos doutes, nos faiblesses et nos regrets. Purifie-nous par ton feu, Seigneur Jésus, et fais jaillir la vie là où la mort s'était installée. Ô Père, répands ton onction de guérison sur ton peuple. Que là où il y a la douleur, ton esprit apporte le soulagement. Là où il y a la maladie, que ton sang précieux coule comme un fleuve de guérison. Là où il y a l'oppression, que ton autorité renverse toute forteresse. Seigneur, que ton nom devienne un bouclier autour de chaque maison. Que la flamme du Saint-Esprit consume toute œuvre de ténèbres, tout esprit impur, tout fardeau invisible. Que ta lumière s'élève dans nos foyers comme un soleil éternel, qui ne s'éteint jamais. Seigneur Jésus, toi qui parles et les tempêtes s'apaisent, prononce encore ce soir ta parole de paix sur chaque cœur troublé. Dis seulement un mot, et nos âmes seront guéries. Nous remettons entre tes mains nos peurs, nos inquiétudes, nos angoisses et nos fardeaux. Donne-nous un cœur confiant, un esprit serein et un sommeil rempli de ta grâce. Là où la stérilité régnait, fais fleurir la vie. Là où la fatigue spirituelle avait pris place, répands ton feu de renouveau. Que ta main bénissante repose sur les parents, sur les enfants, sur les jeunes, sur les anciens, et sur ceux qui cherchent ta lumière dans la nuit. Père céleste, fais jaillir des témoignages puissants de cette prière. Que des familles soient réconciliées, que des malades soient guéris, que des cœurs reviennent à toi, que des chaînes spirituelles tombent dans le silence de la nuit. Que cette prière du soir soit un cri qui traverse les cieux, une semence de miracles, une pluie de grâce sur ton peuple. Seigneur, que là où il y avait la tristesse, la joie déborde. Que là où il y avait la peur, la foi se lève. Et que là où il y avait le vide, ton amour comble tout. Ô Seigneur, nous t'élevons nos mains en signe de foi et de reconnaissance. Tu es le Dieu qui change les saisons, le maître des temps et des circonstances. Ce soir, nous t'offrons nos lendemains. Marche devant nous, Seigneur, et prépare nos chemins. Donne-nous le courage de suivre ta volonté, la sagesse de discerner ta voie, et la force de marcher dans la vérité. Nous ne voulons plus dépendre du monde, mais de toi seul, le Dieu vivant, fidèle et tout-puissant. Seigneur, bénis cette chaîne l'Évangile de la famille Joie du Monde. Qu'elle soit une lampe qui ne s'éteint jamais, une source d'espérance pour ceux qui sont perdus, une flamme d'amour dans les ténèbres du monde. Que chaque parole qui y est prononcée soit guidée par ton esprit, et que chaque prière y devienne un instrument de transformation et de victoire.
Seigneur, fais de cette œuvre une voix prophétique pour la paix, la foi et la famille dans le monde entier. Et maintenant, Seigneur, nous scellons cette prière dans ton sang précieux. Nous croyons que cette nuit est bénie, que ta main nous couvre, que ton ange veille à nos portes, et que ta paix nous enveloppe, que ton souffle divin nous berce dans le repos, que ton regard veille sur nos songes, et que ton amour nous réveille demain dans la joie du matin nouveau. Oui, Seigneur, nous croyons, aucune arme forgée contre nous ne prospérera, car tu es notre protecteur. Nous déclarons que cette nuit sera un temps de grâce, de silence et de victoire. Et lorsque l'aube se lèvera, nos lèvres s'ouvriront encore pour dire « Seigneur de gloire, nous restons encore en ta présence, car nos âmes ont soif de toi. Tant que ton esprit respire en nous, nos cœurs ne se tairont pas. Nous voulons demeurer sous ton regard, baignés dans la douceur de ton amour et la chaleur de ta lumière. Ce soir encore, Seigneur, nous t'invitons à pénétrer les profondeurs de nos vies. Viens visiter les coins cachés de nos cœurs, là où se trouvent nos blessures secrètes, nos doutes, nos faiblesses et nos regrets. Purifie-nous par ton feu, Seigneur Jésus, et fais jaillir la vie là où la mort s'était installée. Ô Père, répands ton onction de guérison sur ton peuple. Que là où il y a la douleur, ton esprit apporte le soulagement. Là où il y a la maladie, que ton sang précieux coule comme un fleuve de guérison. Là où il y a l'oppression, que ton autorité renverse toute forteresse. Seigneur, que ton nom devienne un bouclier autour de chaque maison. Que la flamme du Saint-Esprit consume toute œuvre de ténèbres, tout esprit impur, tout fardeau invisible. Que ta lumière s'élève dans nos foyers comme un soleil éternel, qui ne s'éteint jamais. Seigneur Jésus, toi qui parles et les tempêtes s'apaisent, prononce encore ce soir ta parole de paix sur chaque cœur troublé. Dis seulement un mot, et nos âmes seront guéries. Nous remettons entre tes mains nos peurs, nos inquiétudes, nos angoisses et nos fardeaux. Donne-nous un cœur confiant, un esprit serein et un sommeil rempli de ta grâce. Là où la stérilité régnait, fais fleurir la vie. Là où la fatigue spirituelle avait pris place, répands ton feu de renouveau. Que ta main bénissante repose sur les parents, sur les enfants, sur les jeunes, sur les anciens, et sur ceux qui cherchent ta lumière dans la nuit. Père céleste, fais jaillir des témoignages puissants de cette prière. Que des familles soient réconciliées, que des malades soient guéris, que des cœurs reviennent à toi, que des chaînes spirituelles tombent dans le silence de la nuit. Que cette prière du soir soit un cri qui traverse les cieux, une semence de miracles, une pluie de grâce sur ton peuple. Seigneur, que là où il y avait la tristesse, la joie déborde. Que là où il y avait la peur, la foi se lève. Et que là où il y avait le vide, ton amour comble tout. Ô Seigneur, nous t'élevons nos mains en signe de foi et de reconnaissance. Tu es le Dieu qui change les saisons, le maître des temps et des circonstances. Ce soir, nous t'offrons nos lendemains. Marche devant nous, Seigneur, et prépare nos chemins. Donne-nous le courage de suivre ta volonté, la sagesse de discerner ta voie, et la force de marcher dans la vérité. Nous ne voulons plus dépendre du monde, mais de toi seul, le Dieu vivant, fidèle et tout-puissant. Seigneur, bénis cette chaîne l'Évangile de la famille Joie du monde. Qu'elle soit une lampe qui ne s'éteint jamais, une source d'espérance pour ceux qui sont perdus, une flamme d'amour dans les ténèbres du monde. Que chaque parole qui y est prononcée soit guidée par ton esprit, et que chaque prière y devienne un instrument de transformation et de victoire. Seigneur, fais de cette œuvre une voix prophétique pour la paix, la foi et la famille dans le monde entier. Et maintenant, Seigneur, nous scellons cette prière dans ton sang précieux. Nous croyons que cette nuit est bénie, que ta main nous couvre, que ton ange veille à nos portes, et que ta paix nous enveloppe, que ton souffle divin nous berce dans le repos, que ton regard veille sur nos songes,
et que ton amour nous réveille demain dans la joie du matin nouveau. Oui, Seigneur, nous croyons, aucune arme forgée contre nous ne prospérera, car tu es notre protecteur. Nous déclarons que cette nuit sera un temps de grâce, de silence et de victoire. Et lorsque l'aube se lèvera, nos lèvres s'ouvriront encore pour dire: ce soir, le ciel est témoin d'un mystère éternel, le sang de l'agneau parle encore. Il ne parle pas de condamnation, mais de protection. Il ne parle pas de peur, mais de victoire. Il ne parle pas de mort, mais de vie. Dans un monde où les ténèbres cherchent sans cesse des ouvertures, où les cœurs fatigués laissent parfois des portes entr'ouvertes à la peur, à la tristesse et au doute, le sang de Jésus-Christ se dresse comme un sceau, vivant et incorruptible. Ce sang, versé il y a plus de 2000 ans sur la croix, n'a pas perdu sa puissance. Il est encore aujourd'hui une muraille invisible autour de ceux qui croient. Ce soir, le Saint-Esprit nous conduit dans une prière particulière, celle de fermer toutes les portes ouvertes à l'ennemi, volontairement ou involontairement. Oui, par le sang de l'agneau, nous allons sceller nos maisons, nos pensées, nos cœurs, nos relations, nos projets et nos lendemains. Car lorsque le sang parle, le silence s'impose dans le camp de l'ennemi. Lorsque le sang coule, les démons reculent. Et lorsque le sang scelle, aucune puissance de ténèbres ne peut franchir la ligne. Souviens-toi de la nuit de la Pâque. En Égypte, Dieu avait ordonné à son peuple de marquer les linteaux de leurs portes avec le sang de l'agneau immolé. Ce signe était plus qu'un symbole, c'était un sceau de protection divine. Lorsque l'ange de la mort passa, il vit le sang et ne put entrer. Aujourd'hui, ce sang-là a été remplacé par un sang encore plus puissant, celui de Jésus-Christ, l'agneau parfait, sans tache ni défaut. Le sang de Jésus n'est pas seulement un souvenir de la croix, c'est une arme spirituelle vivante. Il ferme les portes de la peur, il ferme les portes du péché, il ferme les portes de la maladie, il ferme les portes de la honte et du rejet, il ferme les portes du découragement et de la confusion. Et en même temps, ce même sang ouvre les portes de la grâce, de la restauration et de la faveur divine. Car là où le sang de Jésus est invoqué, les malédictions ancestrales perdent leur pouvoir, les esprits de nuit s'enfuient, les attaques cachées échouent, les chaînes invisibles se brisent, et la paix surnaturelle de Dieu remplit tout l'espace. Alors ce soir, ne regarde plus à ce qui te menace. Regarde au sang qui te couvre. Le sang de Jésus n'est pas un mythe. Il est réel, il est vivant, il est actif. Chaque fois que tu l'invoques, tu établis une frontière céleste entre toi et les ténèbres. Dis-le avec foi. Par le sang de l'agneau, toutes les portes ouvertes contre ma vie sont maintenant fermées. Seigneur Jésus-Christ, ce soir, je me tiens devant toi, reconnaissant la puissance infinie de ton sang précieux. Tu as donné ta vie pour moi, et dans ton sang réside ma victoire. Seigneur, je proclame que ton sang ferme maintenant toutes les portes ouvertes à l'ennemi dans ma vie. Je scelle ma maison, ma famille, mon cœur, mes finances, mes pensées et mes projets. Par ton sang, Seigneur, je ferme la porte de la peur et j'ouvre celle de la foi. Je ferme la porte de la maladie et j'ouvre celle de la guérison. Je ferme la porte du découragement et j'ouvre celle de la joie. Je ferme la porte du péché et j'ouvre celle de la sanctification. Je ferme la porte des malédictions et j'ouvre celle des bénédictions. Je ferme la porte du passé et j'ouvre celle du futur que tu as préparé pour moi. Seigneur, par ton sang, que toute flèche de l'ennemi rebondisse et retourne au néant. Que tout piège préparé dans les ténèbres soit détruit. Que tout plan de confusion soit annulé. Ce soir, je déclare que le sang de Jésus-Christ est sur ma porte, sur mon cœur, sur mon âme, sur mon esprit et sur tout ce qui m'appartient. Aucun esprit d'angoisse, aucune oppression, aucune attaque nocturne ne franchira cette frontière. Car le sang de l'agneau ferme chaque porte,
Saint-Esprit, viens habiter ce lieu. Viens remplir chaque espace scellé par le sang de Jésus. Sois le gardien de ma paix et le témoin de ma victoire. Et quand l'ennemi cherchera à m'accuser, que le sang parle pour moi. Quand la maladie voudra frapper, que le sang bloque son passage. Quand le doute voudra s'élever, que le sang élève une muraille autour de ma foi. Seigneur, je me confie à ton alliance de sang. Je suis couvert, protégé et séparé du mal. Je marche sous le sceau de ton sang jusqu'à la fin de mes jours. Au nom puissant, glorieux et incomparable de Jésus-Christ. Amen. Ce soir, dors dans la paix de celui dont le sang t'a déjà donné la victoire. Tu n'as rien à craindre, car le sang de l'agneau est vivant autour de toi. Il ferme les portes visibles et invisibles, celles des attaques spirituelles, des oppressions mentales, des chaînes héréditaires et des pièges du lendemain. Quand le monde dort, le sang veille. Quand les ténèbres se lèvent, le sang parle. Et quand l'ennemi cherche, le sang interdit son passage. Ce n'est pas par ta force, ni par tes prières seules, mais par le sang qui a coulé au calvaire, que tu es maintenant en sécurité. Ce soir, le ciel t'entoure, les anges campent autour de toi, et le sang de Jésus ferme chaque porte que le diable voulait forcer. Tu peux dormir en paix, tu peux te relever demain dans la gloire, car le sang de l'agneau ferme chaque porte et ouvre ton chemin vers la victoire éternelle. Et ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Amen.